Balgamı kesmek için ne yapmalı diyorsanız bu tarif tam size göre. Malzemeler: 1 adet kuru soğan, 1 adet limon, 1 su bardağı kaynatılıp soğutulmuş su, 5 yemek kaşığı süzme bal, 1 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı tarçın, 2 çay kaşığı zencefil. Hazırlanışı: soğanı ve sarımsağı küp küp doğrayıp bir kavanozun içine koyun. Üstüne 1 su bardağı suyu ilave edip soğanın suyunu salması için kavanozun kapağını kapatıp 1-2 saat bekletin. Kavanozun içindekileri iyice karıştırıp süzgeç yardımıyla süzüp suyunu kavanoza alın. Balı ve 1 limonun suyunu sıkıp kavanozdaki suya ilave edin. Zencefil ve tarçını ekleyip karıştırın. Öksürük şurubunuz hazır.